Koimo na. Check, check. Okay. Hallelujah. Hallelujah. Pathen in tuni jong nom cheh, nom cheh, nom cheh program eimansah nalai uvin, online a hung pang ho hihen lang, anung langa hihen lang, alai a hihen lang, ama langa hijongle, ibonchauvin ngailut chibai kahin bol uve. Kipa um lheh jengin, kipa thu ngan ngan, jan hi Pastor Thangneo in kipa thu asei nilhum kei jin. Evangelist nun ahin sei kit in, asei vat lou dimset jeng nalai jin na. Tuin midang dang ho khat le ni adang dang jongle kipa thu sei ding hi atam mong mong in, avel in helsat sei kit u katin na. Chulai a an neh ding hung kigon a, mi hung kitol a chu chulanga lasa kapan u ahin kihou loi. Kidang kasah dan chu ju in sei tauvin. Pung khat val mi lai hung kijot ta. Ijong chun chulanga akigal da jiji. Sei banga chu, apetna kageldoh chu, amasa hin kalung hung gimthim in. Kalung gimthim na chu sei banga chu Pakai, nga ni, changlhah 5, 5000, iti na vah vah da ham, tahi taona kaman. Lai kadin thompi hon lasa hi song kinung hi je, Evangelist pu ham ko ham khat ni. Taona kaman ta chu, het hi, o su, hila la kisa chu hagin val. Hita hi open a taona kaman tho, kala khat le ni hung kinung hei jijiu, la kasa hi sa, tao kai. Abana chu kahung tao chai a chun. Kakipa dan nan chu, ading sisi chu kichang hi on le kho kasa nai sai kit talou. Kipana pa chu na. Achan jong le pha, chan jong chang teitei ding achan hi jong le, ai, kipa sela da kium. Ahile chule hin, mipi pung khat val ding ho loi chu, koimacha amaisu hoimo umlou ahi chu kati. Akidat dan dan chu, lasa chu thil chu um ahi. Chulai a mi bitchana dinga pung khat val hung ding ta. Ahivanga kinungle lou a um pa disa chun Pathen kathangvah e. Tahsa ducha chu ahi tapon. Sapten food fellowship. Lhagao ankong hi chu. Kaneh kha teitei ding tia kipah tah a. Chulai hi koimacha mai ahung sang jep jep. Ho dih dih jong chu hung kihamu dihset ji hin. Amaho jong amai lheisel jeng uve. Akidan dan dan chu. Nom kasah dan dan chu vel ni vel thum hi kakap hi na. Alung u ahi khat nin anung chi ta da o kati vanga chu nung chi lou na. Akidan dan dan chu tahi kihong det, kihong det, kihong det det jeng hin na. Ahile, aban kit na, alailung kisol masa a chu anung lang go la khun. Mi phatpi la asauvin na. Nu Chongneo hoiya um mo lasa ji nu hi. Hum am, tuni hung la ham. Nu Chongneo na. Ama khu hilai, jep ma khu, ama la family toh mi phatpi ding u. Hilanga ho sah tabang bang a mit singa la sah kit u. Mi chula kijot lam jong chu mu kit lou hi. Kan gal mu hi chu. Thanom tah a chulanga la lamkai ho sah tabang bang a chu ama chu kamel het ji hin ajet avei a ding ho chu kasei nahi na. La sah u chu kidan dan, kidan dan, kidan dan dan chu. Kei gel a bon chu Christmas committee kahung tou uva chun. Ijam tin, kisei thei lou in hung vat kha le committee sese hin tarik 6 le neh diu ahi. Hicha dia chu kigon diu ti chan kei kana kigot u hi o. Ahinla Pathen in lhingset in kipah tah in. En chu en ahin, thil chom ahin, action tui chom lou mai thei ahi. Ahivanga na, thanom tah a en theng heta hung uva. Miho anung che lou pa mong mong nekha soh kei dia kigot pau chu thupi kasa e. Na, kipa mong mong in avel vel in Pathen ithangvah uvin na. Tarik, nilhah pung 6 a pat a jingkah lang pung 3 pung 4 a kikhen u ahin. Hichan geiya, hon tho tai to, Pathen vahchoi la isah u chu thupi mong mong ahi. Tuchung thuphon a chun amasan khat in simdoh ing kati. Adang kisim lou sao jep hiuvin tin, latest a chang 44 na hi, Pathen in asei chu, hiti ahi. Ahin tunin nangho kipah uvin, van mite le vantil thengte ho toh hiche nikho hi amahon jong namanpi uva, hiche vannoi lhatdoh dinga kahungna nikho dihtah 5 December, naman pan nau nikho masapen ahung hi ding tah jeh in kipah uvin ti chu. Pathen in naman pan ding ti kit nalai chu na. Hiche a chu thupi dehset hi chu. Naman pan diu na. Ahi chu kiche a chu kanu vin in call in tin. Pathen in nagantha diu ho, nakivon ding ho, tia in hetpi mong mong chu kakipah behseh ti chu. Pathen in amichen cheh lunggel ngaito le, ilhetpi mong mong, ilhetkhompi mong mong, ikivon dan u, ikigot dan u, gancha ijat kithan a, ijat kitoh ham ti ho chan geiya, eisimpi pau chu thupi mong mong ahi na. Kipah behseh jengin, ken jong, hin seisot pong kate. Tu chunga isei banga ibol thei thei ibol u hin, ahoipen hilou lai hi na. Ahung kigot ni Evangelist nun an seitan, kahung lhun a pat a kakigot u ahitai. October a kipat a. Social work hi hung kipan hin, hilang khu chi thei va thei hina dinga nala kitua, kisutheng a, kisop theng a, hita hi hung kipan a, decoration ipi ipi ol ol a hung kibol a, ahung kichoilut masa kibol thu hi. Ahoipen vang chu hilou mai thei in tin ahinla, kum kit dang dang teng litsang hoi jo, pha jo jo a, ipan diu hin tin tu chunga jong chu hiti jep le khati jep le ti jong chu tampi um ding ahi. Na, ingailut jiu ahin, tu chunga pa hi ahoipen hilou mai thei, hijongle aban ban a, hita hi abul hung kipan mai mai hin. Thenna a hung kipan u ahin, Pathen in eiphonpiu toh lhon a, suhtheng sel ding ti ho chu ahin. Choi u si chu, lhai ijat ham khat a hung kipan ahitai. Chuteng le kageldoh kit khat chu ipi ham tia ahile. Ningkum, kum khat kum ni achesa masanga chun, WhatsApp khat a hin thil khat kana mu in, nangho nana simdoh diu katahsan in atamjon. Houbung khat hin lasa them choir ijat ham khat um in. Hiche lasa choir ho lasa a hi houbung khat a chun aminthang lheh kiti chu. Suhto thusim jong himai thei in tin. Kum ni kum thum masang WhatsApp hi kana sim kha in. Hiche houbung ho choir ho lasah ding ni ni le hin mi tampi hin amaho lasah hi athipnau hi aminthan jeh uva angai dinga mi kigongsa um ahi tiuvin. Ahile la hiche nikho le asah diu ahitai ti hi announce hung kibol tan. Mi jong ijat ham ajat phachan akigong tan. Ahile a pastor pau jong hi nasatah in akigong tai kiti. Ahile pastor pa hi vangset umtah ti dam, Pathen thilgon hin tin athusim a chun. Hiche asahdoh diu nikho lhin masangin pastor pa hi athi tai. Van ache tai. Van a um jeng vang chun leiset a choir member ho lasah ding nikho hi amelchih jing nalai ati chu. Ahile amaho lasah ding nikho hi phat chun van a konin a church member ho choir ho lasah chu ahin ve ti chu. Ahin ve nai le mi chu 100 val mi atam atam vannoi a minthang choir lasa hi jeh chun. Mi jong ave tamin asa jong. Hoitah a kigong asa hi ve, kiti. Ahile pastor pan vangam a kon a ahin vetna ahin ngai ahile hen. Choir mi tampi um vang chun a o chu ni ham, thum ham, mi ni ham, mi thum ham o bou ajai ti chu. Nani ja kha mai thei u hi na. Ahile cha chu pastor pa chun vantil ho koma ho chu adong tan. Ipi ti dan a, khu banga minthang uva, mi khu jan la sa, mi thum ham o bou kija hitam, tia adoh ahile. Akoma vantil ho chun pastor pa chu ipi ti donbut nam ti ahile. Leiset a naja u khu mihem jouse o, apha o jong naja u, ase o jong naja u, Pathen he o jong naja u ahin. Ahinla vangam a hung lhung o hi Jesu Christa hinna neiya tahsan dihtah ho o bou hung lhung ahi atin. Sermon jong khatvei kana sei khan Shillong a. Pathen in chulai a ivahchoi le kakipah e ti chu kagel le kasuhtoh le lhagao vannoi ho o bou. Pathen kol lhung hi chu vangam. Tarik 5 jingkah pung 3 a vahchoi dinga i Pathen ipi dinga itiem ahi de o nahet tauvam. Pathen lhagao inei uva, i o hi Pathen vantil o, Pathen lhung, Pathen kom lhung thei, tahsanna o chu hi chu. Van mi thengte toh chulai a hi nakilem khom uva, vahchoi la nasah diu ahi ti chu la. O, eiho hin leiset mihem ho o a ijat nalai jeh uva aloupi nei hetlou hin. Thil hon vang ajate. Ipi tai lang Thangching mol langa ho chu kei kajo thei ve ti chu la. Amaho lhagao a um ahitauvin na. Hijeh chun ajah thei, vana van Pathen in jong. Hilai navahchoi, vahchoi nani lhum kei ti chu la. Thusei Evangelist pu le Evangelist pi in chomcha cha lah tailou, adang se chu la sa chu la. Pung 6 a pat a pung 4 gei chu. Pathen in hiche chu angainom ahi. Ipi tile na ngainom ham tile lhagao va. Pathen kouna o changa tahsan ho. O chu Pathen a ding ngainom um a um ahi. Michael vantil hi ahat pen tah ahin. Pathen in permission apeh le within a second a hi vannoi leiset hi asuhchai, asuhmang chai thei ahi. Hichan geiya chu powerful ahi. Eiho lah a ahatmo pen, the least, aneo pen, ahatmo pen masanga jong chu Michael vantil hi chat theilou ahi. Ipi jeh a Pathen in alim mel po thisan a lhetsah ahiu ahi. Achuti ahile mi hijat a tahsan. Tuni ni 800 le ni 30 itaonau chu sopite ho. Loupi didan, aloupi didan, aloupi didan. Atingtan bihela, kitou kho hi. Phat kachan masan in kana seitai. Hiche hi thuphon in nasei chu. Israel te Egypt a kona kanpui galkaina mei. Sun teng le meilom, jan teng le meikou a kapuina. Hiche mei chu, hiche mei mo mama a chu nangho kapui nahi ve ti. Khat. Anina hiche mei hi tonsot mei ahi ti. Mit talou ding ahi. Tonsot a tuna itaonau mei hi. Pathen mei hi chu chi. Janin Pastor Thangneo phatpian seijin. Pathen in chulai a tarik 5 2023 a vantil gilou ho alha manga. Hiche lai a adia Gollhang Robert nek chunga hung kiphong talou dinga vantil hon amat chom a lhohmang pi jouva kipat a. Pathen in aban aban a intul intul uva. Evangelist teni hiche mei chu na vantil gilou ho lakh 10 na lakh 20 30 tha theina second ijat jong akoi am sot lou pi chu i nop jap jiuva. Thita henta lhagao buhot de chunga an sot khu sot lou pi chu. Hiche mei chu chu. Pathen in amanchah lhacha teni hin. Tuna itaonau tha jouse kigom ji. Hia chu, tuhin Christmas in sei jing lai uva, hechet gasei be leng. Kum khat Christmas a dei ti kigo diu ta. Tuna la sa uva chu kageldoh khat um in. KWS Shillong a hi kaum kal hi kum 30 nai lam tan. Houbung ka, houin kikhopna khu neocha hin. Program thupi tah in man la sa ding teng le no china kiding. Tua hi building project kinei jin, amun hi akichodoh ahitai. Building ho vang kisa pan jep nai pon. Hiche chu kageldoh hi chu. Official khu jat um a, KWS hung kipatdoh na a, ningkum a, tukum September a chu Golden Jubilee kimang ahitai. Ahivang a chu houin hi agam neite hin midang choh dia phal lou a chu lentah kichoh thei lou. Kanei u khu neocha, la sa teng le kigol, ajo a kigol tabang a chu kigol hi chu. Khu langa hung kithei chimset na hung kihung a vo henu. Hiche pi chu ita chu kum iti man kidiu ham o. Lamka hin gel uvo. Ahile video shooting kibol dinga ajoi pouva kigol chu pum neo a neo ta hi kati. Tua pen a Christmas committee form uva, Covid a khu iti man da ham ti kha nei gel hung ngai ding dan. Amin shooting bol dinga la kijan jil a, shooting a kihou loi a nung lang ho kimu talou. Aban bol teng le BSO masang pina kadin diu ahi. Avel vel na kamu kihou le namsa lou. Kalung u damlou te o langa. Hilai ti chenai manu chu kaga gel a hile. In nei teu i chuli gam lou na vam na. Evangelist teni hi adammo thei momo hi. Tu chunga amani dammo kei kakipah hi. Kakipah katina chu amani dammo chu ahipon na. Dammo thei ngan kahiu chu kana toh hi. Pakai amo la dammo la dammo ta kei vang nei dammo sa hin kati. Ahi chu mi amo ai noi la ko hin kei vang. Ka dammo le thei lou de tai. Thing ne to. Ta chu bol thei te ke bol la Pathen jal a tu chan nge na bu sin in pha man chu kei o. Pakai, kei a ding jouse amani pi tan tai. Amani anap to ipi to um jong le mi a in ya kho lou na. Ei chu kholjin dan a kium a ya chu ha ai chu. Pathen ka taona i sanpi. Kipel chop liu he. Non Christmas ni a bou chu nau mu hin, ka lhai nau hi, so nai tai o. Pa Thanglal didi vang nasa mong mong ha, khua kei jingkah di hon pai a, nilhah a chu 12, jat len khom a chu 12, i nga du he ti kit. Mi kikhan cha tai lau 12 ka nga de ta jinu koma lulu to me ta chu. Kidang mong mong he. Hiti chu hin. Ahung kigon na so na hung son hin. Ka ga sei nom chu stage song chu neo ta da dan chu. Hillsong te la khun na mu le atam jon a ve hon i het diu ahi. Ka lungthim a hin Pathen in imacha le eipi talou va. Israel te anga phondoh lou ho bana eiphonpi uva. Chulai dunga neo neo video kisem ho chu ka vet lou na hi ni jana mai tai. Phat ka nei lou e. Ka seisa hen ni khat nia. Su article su ji to ji vel video su sem to sem tho jong leu chun. Pathen thaimang jou pouvin ati kati. Rom bung 8 lang hui va nai le kimun. Pathen toh ipanai le kom eidu thei ding ti chu ahi. Koi hi Pathen toh pang ham ti chu aphat in bon sei ding hitan. Hichu hin ka seinom chu ipi ham ti le, vannoiya, Nangho le vannoi mite vet dinga neocha nahi vangin, keima vet ding vang naneo pouve ti chu Pathen. Hiche in sem chu Christmas in man teng uva le, hoilam khat na hi stadium khat isah hung ngai ding. But mun dang, Western le ahilou vai le mun dang dang a min stadium a lentah tah Pathen vahchoi thei ahile, eiho hin iti in boldoh ding ham na. Hiche nga la lum ta chu. Hiche lai hi iti modify bol ding ham ti hi keiho jong kive ve ahitan. In sah diu vai jong le, hiche lai hi la mo chu ni la kinom lou. Bel tabang a iti sah a, ilo a, hilang ilo dam ti ho hi kigel thim thim chong anung lang ho hung kisulha, bana extend hung kibol dam ti ho jong chu igel kan jong um ahin. Kasei nom chu activities chu ahipon, Pathen phattheina pa hi, Covid teng le vang hin sa um lou chu thil chom hin ami vang chu hung tam phat ding ahin na. Katona kasei vang atah kasei. Ipi ti man diu ham ti chu hi. Pathen jal ahi na. Hichun Christmas, yanin Pastor Thangneo neo khat ahin seidoh in. Tua igalsat pau hi khatvei nivei jong chu kana phah pou jep ahin. Jan hi Pastor Thangneo detail thim in ahin sei in. Pathen in koupru pa, koupru ho eitiu ahin eiho hi. Eiho hilou a hilai mun a hi Pathen in alkalem a ahin som a, eiho khut na akoi ahi. Hichun avetsah chu koupru pa lenggam hi kichai ta chu le, jan hi a kahin sei chu le, Christmas Day nia. Hiche lai hin kaum thei tapouve ti chu. Siva le koupru kamchang hi chu. Hiche lai mun a kaum thei tapouve ti hin. Pathen in hiche lai a hen thei, aleng ho hen thei le chu adang ho chu abeisa chu la. Lhagao hi Manipur hi eiho khut na um ding chu lhagao thu a jong. Hia chu nasuh uva hung pang ding ti chu thil dang jeh hilou pi chu lhagao va en hung kiholna diu chu hilai hi. Alenggam chu eiho khut na um chu me Pathen in. Lalam in amang tabang atah tabang khatvei lai a nasei jep in, seu nasei kha tah mai thei hin. Ama tahsanna ho toh hung uvin, anga hung bohkhom uve ti chu. Chu jouse hi a reality a imu diu ahi, eiho mit na hi. Lord Shiva na gam som le gam sagi a vaihom pa jong kihen hi chu. India jong hi in hol jing diu chu hon. Tahsan uva. Ahile in vannoi leiset a population atampen chu China le India chu. Abana China pa hung kihen kit in tua hi natoh hin. Hichu, hiche spirit ho hi Pathen in tuchan geiya eiho khut na akoi ahi. Hichu Pathen plan ahi. Tua hi Kuki-Zo chate chapter sung ahi. Eiho chapter hi a chu hilanga jat chom chom a kami hetpa, maybe ka best friend jong hi maithei khat chun. Ama dinga chu kei chu jat chom kahi, kei dinga ama chu jat chom ta chu kaso thusei lasah chu achom chom hung hi jep ahin. Hiche chapter hung kichai teng le na, hung open up Pathen in ahin bol ding ahi. Manipur, India sung jong hi eiho khut a um China na. Hiche India gam vannoi leiset a, a population wise a sei ding atampen le tutua US in akichat pen chu India le China chu. Koiham super power in chu lha thei ding tia akichat chu hiche teni hi chu. Tua hi economical dia hi nasatah a hi competition san lai tah ahi. Hiche teni jong chu Pathen in chulai mun a hi eikoipeh u ahi na. Adanga ahat super power ahat se ho hi tahsan na ikibahpi u hi a chu eiho panpi dinga jong chu um kit nalai. Khatvei masa, thuphon masa kahin sei a chu ini het diu ahitai. Hia chu amaho eiho dinga ready hiu ta. Ama tahsa tabang mong mong a ihung hol diu. Tahsan na katahsan kibahpi ta ihung hol tho diu nalai. Tarik 5 nia hilai a news ho chu ajat jat na hi muntin gamtin a che ahi. A news khat le ni chu kangai a le kalung lhai behseh lou, ahi jongle aphat lang asei jongle chun. viral chi hi na. Hichu adih, a web, adih chet pa jong chu anan ho kha phat hung um ding ahi. Hia chu tu chunga i thupiu chu hachang pa kipana. Hichu la gift thu chu ni seu ahin. Tuna jong phat hung lhing tan, chomcha kan la be ding. I ga sei nom u chu ipi ham ti ahile, kin atamjo lai ka dinna ka sei tin, ka topic chu ka khel lou e. Mi hampha nahi ve, ti pa chu na. Mi hampha nahi ve ti chu ahin. Hiche mi hampha ti Pathen hin, hilai ho seh seh sei lou, i nam pumpi u mi hampha hi su ahi. Gal hin touvin. Hitabang gal hinkho a ini toh kha pouvin. Beidong tah in atahsan jong, atahsan lou jong, jukham pa geiya taona imang uve ti chu ini seiyuvin. Pakai ini tiuvin. Hiche masanga jong chule thuphon thu kigong tauvin ti ho ani ging tan. Atahsan khat le ni anung vang chun atamjon kigong pon gal hung lhung pai tan. Gal hung tan vang mi jouse tao tauve. Hitabanga beidong laitah, hitabang khat in lungmonna thu, kipana thu, hatna ding thu, gal jo ding thu, mamta, WhatsApp jong le mun tina kijan phet khovah vah laitah, hilaiya Pathen o hung kiphong. Hiche bang lungmon le kipa um laitah, tuchan geiya hethem lou hi ka lungdong mong mong e. Just kum ni ache bep nalai jin, hichea i lungdon nau jong i sumil u hitam. Hitabang laitah normal life a i um lai uva kouna kibol jong thuphon um jong ahipoi. Hung uvin, na gal uva hi khuchi tai. Athi ding ho jong ka huhdoh e, ajun evangelist in asei. Apet pet na thilsoh, apet pet na eidinpi u ahi. Hitabang laitah Pathen in i lungthim u achul nem deh laitah jong Pathen o ijah thei lou chu ka lungdong mong mong ahi. Tun vang adem hi bangse soh kit tauve. Ka gel a hile, ka punat ji chu. Pathen in eikou hi la, mi jouse adang eikou ahi. Na hampha ve tai tira na min, mi lunghang ham ka lungdong hi. Sopite ho, ka lungdong a ka nui le jan hi. Seilou ding kiti jong le na, iti sei ding ham. Hung doh le le chu kati. I hilchen chan uva an le bul kit uva, kisungol cheh cheh kijing u. Ka lungdong mong mong. Keiman thenai kitai hoilai a se um momo ham. Na hampha uve ta, anikho chan gei, a date chan gei, chuteng le apungkal chan gei a eiseipeh uva. Lungdong uve le kho ka support, ahin dem pau hi ka lungdong chu. Ka lungdong momo e. Babylon, Bethlehem a thilsoh jong hilou. Hilai tah thilsoh a khat beh hung, atah hi toh nam te hung ve, hung dah jep le lungdon um. Umlou. Tua jong hi isei bang uva sopite ho, kelkhona thu ahipoi. I lungdon uva ahile kihouto te, Isaiah bung 1na khun. Hung uvin kihouto te ti. Nangho nahung theilou jongle, keiho hung uving kate, hoilai ham. Kidem dem pou te, keiho jong hung uvinge, nei kou uvin. Kihouto te, kihouto te. Ahilou le hilai hung uvin. Ham, mi hampha nahi ve ta. Bible jong hi vannoi a dia kapeh kathu, kathu ti chu. Min hichan gei a chunga kou a la thu a sei ta. Bible pama kiphong, Bible pama kiphong, Bible pama kiphong. Kathu, vannoi a dia kapeh kathu ti chu chi. Hicha sunga pipa mama chu hi. Bible kha, Thuphon tarik 26 a hin sim ta ding kati. Verse 101na ahin, tun kamite Israel, tahsa kalhen ten alungin Ka Pathen u tin eihin geldoh pan tauvin, O mi hampha nahiuve, amahon eikisan masangun, amaho chan masangin keiya kona phattheina chu nanghon nakisandoh tauve. Ahin keiman kalhensa ahi jeh uvin, keiman amaho kavil kit ding ahi. Ahin hiche nikho chu achaina nikho hiding ahi. Verse 102 na chun, ahin amahon alung uvin Elohim, El Shaddai, Jehovah tin eihin geldoh uvin, eihin kou pan tauve. Ahin nangho vang hingjing hatchungnung Pathen u, keima thisan a hung lhatdoh pa, keima Lhagao Theng, keiman kaumpi in, kavil in, kaphattheina ho jouse nachung uva kalhunsah tai. Hichan lom lom a Israel te sang kangailut ti. Hichan lom lom a Pathen in eingailu uva. Kei umlou kah hi kanu hi abol chah chah jeng dan chu. Kei hi akidam a jing kiche le khulanga ho Christmas bang kache kit ding. Anop dan dan. Keiho Christmas sot pen ta chu. Tarik 5 pat a titi man man ding jeng na. 25 a man ding jeng. Akho ai, Pathen kivahchoi hin na. Eiho i nu le mo ko anao thai chu. Nam sucha ve iti uva. Rom bung 8 na asei banga chu Pathen toh pangkhom ko ham ti chung kihe ding ahi na. Pathen toh pangkhom u lhulou ding chu. Next year a Christmas hi nal mong mong ding. Eiho capital city Delhi a man u chu. Hallelujah. Burma jong na, Namphalong mun tina chu collection kibol hen lang hile. Moreh a jong, mun ijat ham khat a mang uvin na, ipam dan dan chu. Hiche lai a thuphon hin chomcha in iga vet nom u chu. Israel kami Israel te tahsa ti chu. Tahsa a mi Israel te hi jeh uva tahsa thil jouse hi ama abol u. Chep jong atan u, nikho jong aman u, chuteng le, amaho kisonpi pen chu tahsa thisan. Abraham a kona hung athisan u chu akisonpi u ahi. Tahsa kichai ta chu. Verse aban chu ivet kit na hile, 104 chu vet na hile, cha goulo ding le kalenggam a kavaihom khompi dinga cha a kavil kalhen masah nahiuve. Pathen in alenggam a vai kahom khompi dinga kalhen masah ahiuve ati chu. Nahiuve. Israel te sanga eilhen masah nu chu alenggam a vaihom khompi dinga Israel te chunga uain hom nalai diu ahi ti ahi. Hiche lenggam chu vangam ahi, hilai e, ahung kipan ding chu kum sang lenggam a hung kipan ding ahi. Kum sang lenggam hi tua hin naicha ahitai. Hiche rapture hung kichai chai teng le kum sang lenggam a Israel te chunga vaihom ding. Vai kahom khompi dinga kalhen masah nahiuve. Ahin tahsa kalhen kamiten, Elohim, El Shaddai, Jehovah tin eikou uve. Ahin nangho vang, hiche lai point kasei nom e. Lhagao Theng ka Pathen u tin neikou uve. Hallelujah. Israel ten Elohim, ipi dinga Elohim ati a kou u ham? Old Testament mentality, tahsan na chu um nalai u ahi. Pathen in tua khu gal anei lai uva akou u ta chu. Pathen, Elohim Pathen, El Shaddai Pathen, Jehovah Pathen ta hi, tua gal nei lai ta uva akou kou u ta chu. Ahin nangho vang, Lhagao va, Lhagao Theng ka Pathen u tin neikou uve. Old Testament a pa khanga Atahsan nauva kou nalai. Chapa khang jong kichai ta. Eihon ikou pau hi El Shaddai jong hilou. Lhagao Theng a. Lhagao Theng khang hi chu tu hi. Chapter ijat ham ban close, abul langa khu akou nalai u chu. Nangho vang ati chu la. Ikah lou va hi New Testament um nalai hi. Old Testament langa kou vo, New Testament a ikah uva um nalai. Eiho, nangho vang, Lhagao va, Lhagao Theng a, ka Pathen u. Tu hi Lhagao khang hi a, Lhagao chang ho chu Old Testament a jong chang tin hi chu. Eiho hin Old Testament itahsan uva e. Itahsan u chu le na. New Testament itahsan uvam? Itahsan u chu. Eiho bitchan a tahsan hi hung tou tou chu. Tua hi a final a Lhagao Theng tahsan, Lhagao Theng a ti chu. Lhagao natoh pa hin tahsan a mi hampha nahi uve ti chu. Aphat chan a eiho update kibol hiu chu. Israel te chun ipi dinga Elohim tia kou ham? Genesis bung 1 chang 1na khu semtil in Pathen, eihon Pathen a bou iti hin amaho khun Elohim na tia El Shaddai, Jehovah tia kouna um e. Elohim Pathen in van le leiset sempa. O ijakai chitin namtin sempa Pathen tia hi akouna lai chu tu gal sunga hi. Chitin namtin sempa nahi jeh chun, chitin namtin chunga vaihom Pathen nahin, keiho chunga vaihom tan tia khu tu gal sunga hi a Pathen u chu Elohim mina kou chu. Ti chu seina ahi. Elohim ti teng le thilsem, Genesis a Pathen thilsem a, Pathen hi khat seh seh hilouva, Apa, Cha, Lhagao Theng, Pathen hina kiphonna pa, hiche amin vo Elohim a chu Israel ten tua hi akou e. Amaho New Testament chu apom behseh lou. Hiche pom lou chun tua Lhagao khang pa hi apom het lou tau chu. Hia chu Pathen in na hampha uve tina ahi. Israel te bou toh ite kau hi chu. Pathen in nam ni bou alhen hi chu. Leiset thusim a hi. Israel te ni lhen masa. Israel te ni lhen jong chu Abraham ahung kipan a, Abraham in tahsan jal a Israel te lhendoh ding thu hi hung doh thu a, Abraham akou masanga nam lhen ding thu hi kiseipoh naisai lou. Akiseipoh theina chu Abraham tahsan jeh ahi. Hibanga chu iu nam lhen jong hi vannoiya Pathen in hiche thuphon ahung kituhdoh theina ding, keiman kahe nai ti ho, hiche hi validity, a valid ho, ahung vannoi hetna hung theina dinga, Abraham tobang banga ana kiphong masa lou, tahsan a kikhom eiho ihi jeh uva, Pathen in machal chal a hichan iphah u ahi. Hia chu Christmas man ding ho chan gei jong eiseipeh uva, thukim tampi jong eiseipeh u ahi. Hia chu Elohim Pathen tia hi akou ta chu, vannoi leiset sempa, chitin namtin sempa, chitin namtin sem nahi ahile, keiho chunga vai hung hom tan, chitin namtin ho suthip in lang hin, ti kouna chu hi ta chu. Abana chu El Shaddai ati kit in. El Shaddai ti Israel ten Pathen akounau ahi. Ipi atinau ham ti ahile, Almighty God, Provider, God's provision. Pathen in ijakai eipepau, ijakai boltheipa, fully sufficient to provide. Thil jouse lhingsetna bukim a, lhing neiya mi hompa, homtheipa, phatthei bohtheipa tina chu El Shaddai. Pakai vo El Shaddai Pathen, tia kou ahitai. A provision, a God of provision. Ijakai galjona jong neipa, tha le jung neipa, neh ding, chah ding, sil ding, chen ding, phattheina jouse neipa, Pathen hoiya um nahitam tia kou hi Israel ten tutua hi. Tulai tah hi. I thuphon un latest ahi. Oh. El Shaddai. Pathen hoiya um hitam tin eikou pan tauve ti chu. Eiho dinga meaningful hilouva, amaho dinga chu hiche chu hin. O, thil jouse, angaichat, mite ngaichat jouse, fully a God of provision, fully sufficient to provide. Lhingset a pe Pathen. Ka ngaichat lai tau hin provision, galjona neipe tauvin tia Pathen a kou ahitai, asap u ahitai. Ka mite, ka lhen masa hi, ka vil ding ahi. Ka o jai te, thuphon masa langa chun. Amaho jong gal a ka kou, nangho jong gal a ka kou. Nahon najauvin, ka o najao, amahon vang aja pouve ti. Athumna chu Jehovah. Jehovah Pathen. Jehovah Pathen chu ipi ti ham tile self-existence, presence, ever presence. Pathen a dinga hi a past, achesa umlou, aumlou, abona thakhat a um ahi. Abon hesohpa, muntina umpa Pathen, phat jousea umpa Pathen, hung kikum loi loi in tia Pathen akou ahi. Jehovah ti chu explanation neocha na illustration a gasei ding henlang le, khatvei kana sei jep in, hiche pung bang hi Pathen a angsunga hita, eiho na pung wall clock hita na vetna, na angsunga, baro a thilsoh jong namu, pung khat a thilsoh jong namu, tua hi pung ni val jep ahin, pung nga jong na masanga um, pung gup jong na masanga um, baro phat um jouse na masanga um a namu soh kei, aphat hung lhun lou lai vang na anga um. Baro hilai khun phat ding, tun hilai phat, pung thum le chi thilsoh ding, pung li thilsoh ding, ta Pathen abona table a anga mu. Ama dinga, achesa jong amu, ahung lhung lou lai jong amu, abona, hiche chu ever presence. Jehovah Jireh kiti chu. Jehovah Jireh lou, Jehovah. Hiche Pathen chu akou ahi tua hi. Ahinla nangho vang mi hampha nahiuve ti chu. Lhagao Thenga ka Pathen u tin neikou uve. Ahin hiche lai muna katohgon, katohchai tengle keiman amaho kavil ding ahi. Ahin hiche nikho chu achaina ni hiding ahi. Pathen lunghal hi chu. Nikhat nia Christmas chu neokhat gasei kit leu hen. Baro vel a pung khat ham khat vel a chu changlhah in hom u chu. As nom kasah dan dan. Jesu Christa molvom a thusei lai chu kageldoh. Nom ti, nom ti. Online a kaji kachate na duchat. An hom u chu anom tami, nom tami. Changlhah kei ni chi chi jong le tabang nom chu kahet lou hi. Anom dan chu, tai, na lou nu jong chu leng jap jap ji. Ana lo seh seh lou hop toi bang si su i. Nom ti, nom ti. Akineh jong chu nop dan dan chu na. Sei ding behel jing a, khop ma nom ahi. Jan hi chun, Pu Lun, Evangelist S. L. Lun, amaho family in, an ne khom u te tin kouvin. Maicham neokhat kanei khom uvin. Ama jong testimony neokhat asei cha, thupi kasah dan chu. Hilai thuphon ahin, thuphon lai hin ken katahsan hih lai e ti chu. Thuphon chi jing jing ta, ahung bul ti lang, mi lang chu hi dan ahin. Kanu hin boi, nang Bible sim Pathen natouna hin. Adih, adih lou chin lang gakhol chin tan, tin hin sol e ti chu. Hiche dinmun a chu aman kei atahsan lou lai kahi ti. Ahivang thunun aphatchom dan dan chu anu thusei ngai hi chu. Ajan a pat an kane tapoi ti chu. Fasting kalah a kahung ahi ti chu. Hiche khu thilha ahile hingjing Pathen na Jesu mina kakinopi ding tahi. Fasting kigotna nei a hung ahi. Kigotna nei a hung ahile. Gift kihop ni hung tu. Khatvei hung ding o Pu Lun. Khatvei piu te. Khatvei hung ni seisa hin. Nikho dang le detail in sei nan tin. Ahin kaladoh nom khat um e. Ahile, hiti hin, kei jong kakigong tai ti chu, kahung kigot na ahile. O, Pastor ho, ho le chu, gift kihop ni ni hin. Aban ban hin an kouvin. Akhut a na kipe tho lai ba ha na. Video chom de hin, akhut a na kipe tho lai chu dan hin. Aum dan chu khat atoh le ama hi dungjui a phone pe a pe dan ahi. Evangelist Mangboi holoi. Na, Phapi, Renlamcha hoilang ama ma. Hung lou ham? Tuni hung lou na. Renlamcha jong chu May 12 na. Okay. Hicha chu Renlamcha jong chu gift apen. Na houbung mi hon nang namu le, kipah diu ahi ti, lungmong diu ahi ti khat gift jong ape ti sese chu. Hicha chu hou lamkai jan khat ani gift chang jong aum in, Pathen kathangvah in na, mi jan kan min pha lou jan khat um in tin. Pastor nia gift chang chu mi jakhat val ahi vanga, tuchan geiya um hi lhomcha. Bei vang le kibei sam lou ahi nai. Pathen la choi jong aum uve na. Hiti chun, Pastor Lamcha ho ahin, Evangelist Pu ahin, adang dang ho, mi jan ham jong chu ni chang dan ahin. Hiti chun ama hina chia, asei a pia. Kimkhat chu kikhul phan, ta asol dong kamu chu YouTube a chu na. Achang thei hi ati loi um chu. Hung kikhul phan ti loi um. Khatvei lai kavetna chu mi thum atahsan lou um in, ata, athu hon sei sei lai, nina, khat an tahsan, nina an ta, khat pa vang atahsan lou a kinungle tai. Koiham kaipoi. YouTube kanung vet le na. Hiche lai a hi Pu Lun hi hung in. Ahile ama phat an pha hi um dan hi. Ama hin na Jesu min a noi tai. Tao, en ngol a hung a tao. Nang hi lhagao bona Pathen a kon lou nahi le na Jesu min a pot in tai kano le. Ama phat hung hi ahi, ama toh kitoh chan an don bon hita chu. Kamija pa hi, gollhang pa kamija pa hi, atahsa hi athisa tabang ahin, akam le le o hi kamanchah kei kiphung kahi bouve. Ama seipi hi o. Ama hi kamanchah athisa tabang ahi bouvin, akam le le kamanchah kei kiphung kahi bouve, anti phat na ama hi, apetpet na gift kisan ka thu houlim nei o. Apetpet na ama hi jun hita chu. Pakai, nei ngaidam in. Ngaidam kithum kicha ta chu. Ngaidam jong thum thei lou ta kicha tai. Kicha hin tan houpi kina gift ape. Jan la maicham sima che li chuan seidoh ahin na. Khatvei jong chu testimony sei jam in. Hia chu kasei nom chu adang dang hon jong. Pathen ahi jongle, tu hi Pathen toh kihou thei phat in hung uvin, tahsan lou ho jong. Hung nouvin Pathen in nanungsol louhel ding ahi. Mi tampin jat chom chom perspective in nasei jongle, seijuina Thomas jong hi kapachat chu. Ama hin, min atahsan lou chu iti acting kibol ding. Min katahsan poi til kin ama hi mi pasal a kalai. Mi kukalna, kei tabang hi mai thei. Kei jong hi thil kabol hi phasel len kalung um ji. Ama jong hin alon atahsan soh ta chu, ama nom lou chu, Jesu Christa hung kilah ahi. Kikhetna ma, kakhut na katholut masang tahsan hinge ti chu. Pathen ahouset vanga, phatthei chan dan dan chu. Ipi khom Pathen eihouset chu ijat mang pai lou le. Ama anga kilah ta chu la, tahsan ta chu la. Mi sei sei ti kisei le le ding, hung patep tang o nang jong. Thomas bangin. Ahile Pathen in ma lesson neo khat ati vanga Thomas chu Jerusalem a, van Jerusalem a khompi a, amin abang, adang ho tobang chat hi thotho chu la. Ama jal a vannoi mi jat kihil tam. Kei vang chun hichu kadei. Itahsan lou ahile che ding. Pu Lun in aphat ahi. Ka hou lak cha dang dang ho, hou lha cha sese kou la nal pon. Koi hijongle. Thuphon ni tah hung try vo na, nama thah lou diu ahi. Pathen in nangma natoh toh a nahoupi ding ahi. Kigal dam a ipi phachom dam ham. Hung uve. Chi chu ahi. Hia chu Pastor Pathen lachai jat ham gift ana chang uvin. Tuchan gei ana pang uvin, amaho jal le Pathen in thangvah uvin. Ikibe, ikibe, ikibe uvin. Ahile kei a dinga, tu chunga topic uva sei ding hitan lang. Kakipana hachang pa, kakipana pen dinga, sei ding hihen lang hile. October tarik 3 nia, tarik nia kong, tarik 2 a hi kahung lhun ahin. Tarik 3 ni a phat kaman ahin. Kakichai a Pu PS toh taokhom ding kati le ama toh chilang kin um jeh chun akibol thei tapon. Lalam in lou chiu te ho atin. An neo te ta e kei fasting kabol e katin. Pathen kabot mong mong e. Amahon aneo ve kei kigong kachi. Kahung lhun lhun le Gabriel Vantil hung ta. In kou lut le tauvin. Kakipah dan chu. Gabriel in eikou thei kiti chu kagel a ahile, kaumna kahet lou e. Pathen in, sum lhacha kani kha dem, ipi lhacha kani kha dem ta. Eihung kikhol chu. Pathen in kasol kalhacha pu ati chu. Eigel a chu Shillong a kon ahung kigel a hin. Pathen in sol ji a thu hi kasei lon ta hi in sol hi ji ding dan e. Pathen in hichea kathuphon photchen ding le thugil ho nangma kamchanga kona pot dinga jong kagon nahi. Kalhacha tenin atohna sunga amun khatna pang dinga. Amanin asei thei lou lai, mun khat lai a pang dinga tin. Kan phal lha atho tin. Hichu hi kei jong explanation kaha het jou lou e. Kei kigotna chu khatvei kana sei jeh in houlha chu kigotna ahin. Eigel a chu Pathen na kitong chu a tip top a Pathen natoh ding tai ni kigong. International organization a len len le ding. Eimi sunga hung ahile, toh thei chan, sei thei chan, sei tho ding. Ahivang, itohna chu, mihem vetna jong sang tah hi ding tai ni kigong kahi. Ahivang Pathen in lhagao a sang pen pen muna. Aneo pen chu van gam a alen pen ati. Chulai a anti chu kakipah vanga kakigotna toh kitumo behseh na. Apul kadou dou. Kanu vang ho jia lungkang pei tai. Lhagao thua chu nakipah um sang behseh lhagao thua dinga sang val kei a dinga. Hia chu evangelist teni koma ei khat ni uva chu kasei hi. Lalutna einei ni uva chu. Lhagao thua kavet le asang behseh in nangni ngailut tabanga mi Joel bai ho kangailut thei ni ding nei taopi lhon in kati. Tahsa thua igel le chun dem dem katu ta chu. Kakichom dot dot nai lou hita na. Hia chu lam kajil khompi ho koma video ho viral sah hiuvin kati le nu nei nei lung nomo kei in. Ei khulanga, khulanga kigong hilai a, kahung lam dot dot hi kati le. Nei nuisat kai nau ve ta tu ja lungdam lou lai. Keiho kilam khom a nei nuisat kai nau ve. Hichu hilou in. Kahung kigotna khulanga kum 10 sunga, kum 10 masanga kana kigotna le. Hilanga kahung chu gel lai le. Upside down chu. Lhagao thua te dinga khulang peh kei. Tahsa thua te dinga chu noi lang peh kagei na. Hoi lang langa dinga ho eipul le le, eipeh le le, uva kahung kitol le lai lai a. Si kilo lou ra kahung a. An tei tom pen le eimi society a umlou pen ding ta kigong pa chu. Ahi lulu na na. Aning ka kihouna mun a hung kilai lut chu gel lai le. Pathen kathangvah dan nan chu na. Hichun, kipa umin, kisei sei henlang le, an jo teng le, anga ji hum lou ding hin, Pathen in thangvah uvin, kei jong kidam ahile, jinga che ding kahin, taona kigeldoh jing utin, iti le, iti hung ding tam, ti pa hi, keiho jong kakihou som hi lai uvin. Lha ni, lha thum, lhing dih chat kium ta jong kakihou man lou hi. Noi an hamphat u hi, mi a dinga hi taona mansah dia kalhai lhai ji, ahivang keiho tou khom man lou lai kahiu hin. Hia chu kei ka in kakihet lou ta chu. Hia nia gamkhul a kon hung ho ti le kadin got le mi kavet le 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 ding hin ti tabanga um. Katou kit le ka in kavet le le um kit lou. Nagaland lang ho ding ta, hoi lang lang ho. Pitai Litan lang ho ding ta, hoi lang lang Moreh lang ho ding ta, hoi lang lang ho ding ta. Mi kavet le le le. Kiding le chun in nuisat kha ding ham kati kit, kakipei dan ho chu kagel lai le in nei dan dan a kium. Ka din lou kahung jachat kit. Ka in ka nol, ka nol mo. Ka ji ka chate mi khu langa um kit na. Ya, kei hoi ka kihet thei lou chu hoilai mi kitam. Lethoulun te toh kibang ahi tai na. Kihet thei mong mong talou tai. Ka in ka kho a um lou doh ahi tai. Ti chu hin, kipa umin jinga kidam le che ding kahin, kum thah lang le kiheto to hitin. Hia chu Pathen in tohkhom na ding a lampi huma hung teng le chun, mun danga kidah le le talou ding ahin. Ka hung sunga tu chunga September last a ka hung ahin, October 1st a ka hung lhun ahin. Hiche ka hung kah lah di da natoh in offer lou chu atam dan dan chu Manipur a jong um, Shillong a jong um, hui lang lang a jong um mi tam. Til chun hung ma hung po bol ka ban bol cha di chu. Pathen thilgon hin tin na. A chu Golden Jubilee a testimony write up ka bol jong chu khatvei teng le ho, group a jong kan so ding ahin. Pathen in eikou ne testimony jat nia ka jih hin. Pathen kouna ka chan ni khat hin. Pathen na kan toh jou a higher, asang ding dinmun a in kou pa jong hi ka jih hin. A last pen khu hiche lai min hi ka koi pon. Ahivanga chu Pathen ka doh ahi. Pathen in asang ja che a, Pathen na kitong a, iti dan iti mai mai a, Pathen nang na ka toh da. Mi billions and billions of people. Mi billion ijat ham khat vannoi a um a, nangin na natong da nei kou ahile Pathen, hiti mai mai tin nangma na toh dam ta lekha ni sim kahi. Sangtah Pathen natong ding dan a chu ni kigong kahi. Ahile, kan vet vet na ahile, tu chunga hi Pathen ga ka suna ding mun bou a nei koi ta hi, mun phapi jong chu apply kibol in, himo chet chet, himo chet chet, min in ve a in kou ji, hiti tam tile, himo chet, himo chet chet, a himo chan a chu kei ka kipa ka lampi theng che, theng che chu. Hiche lai khu if, hiche lai khu hiti ba ha, tia, i ga apply le Pathen in, ei min mong lou, ta ho, en lhei doh le, en lhei doh le le le, tarik 3 nia chu lai khu hung lhun chu. Hiche ka hung sung ka offer lou chu tua hung um ji nalai. Ka nu kha ve ka tha le la chin tong ngap tu an ti ji. Um dan chu na, Pathen in hita chu in pui hin, Pathen phasa ahile Pathen in. Mun tampi a chun ja chom chom offer chu kimun a. Ahivanga Pathen kiphonna khat. Nampi tungdoh ta ding. Thumna Israel te sanga angailut chu. Iti ka dalha da. Post a ja ja hung sim pi nau ve. Ti chu ka la a lang ka chi mo ding ahile. Ahi, evangelist nung khat vini vi kan suboi in. In taupi nu lam. Thil khat um kit ti kiti. Cha chu hung kilhei doh, hung kilhei doh le Pathen in chila hi. Pathen thilgon hin tin. I nampiu Pathen in an vil ahi tan. Nampi sese na tong ding hile chu ka hung lou mai thei hi. Pathen in nam an tundoh ding phat na chu. Tahi mi jouse ngaichat chu. Hiche kingaichat lai tah a kikokkai pi litsa a, atong thei dinga lom, asei thei dinga lom, tampi hung lou ho hi. Nikhat teng le dalha um khat ham na. Hitabanga ka jat ka nam min angaichat lai tah le Pathen in. Direct a hitia i appoint masanga jong taute Pathen hitin asei tile thuphon in an donbut chet chet, an donbut chet chet, anop ji dan dan chu. Pathen toh i lungthim akilhon tai ti chu ka het hita chu. An hung che, hung che, hung che nai le. Thil dang imacha, leiset a vet ding vang mingol tabang kihi. Pathen in vang, avantil a Gabriel mangcha, ka nachapu ti chu kei a dinga. Vel 100 pi jong leng chikala ka pham phat in sunga. Angol lou su sei to sei tho le kin cho chu ja phat talou ding. Pathen in hichan a ihet pa chu thil thupi. Hia chu ipi hijongle tahsa thua chu genthei na vang chu hung kithoh jep nan hijongle aman genthei tile genthei ding hi jeng. Nom e tile nom ding hi jeng. Hia chu Pathen in nam hi ahin tundoh ding phat na hi. O, dalha thei jong kihi tapon. Koi hijongle ama dia kipelut jouse, ready jouse chu Pathen in masa anointing eibol jong chu thil thupi hi. Ajeh chu Pu Lunhalchat kahin sei in. Ahile ama hi chu hung kigong tan, hung kipelha tan, athusim saopi um tan, chule hung kibulphu tai. Nikhat na Evangelist pun mi mass a anointing ahin bol pet na chu amasapen a gapang hi chu lai gachomlut masapen. Abana chu keini kah chu khat kei athumna a gapan chu Evangelist pun. Hiche nia jong chu Evangelist pun kalu chunga khut ahin bol chu. Ngonte hi chu. Akhut chu khut meimei hi pi. Iti khut ham na. Injo tin le kabol dei chana gi ham. Hiche nia chu ngonte hi chu. Kei jong chu kagachomlut jeng le athumna gapang pulu ne kei masan kapat. Vangphat a kamelchih ama kimelchih. Umdan chu, amasa nu kha chu thil chom hin, just mihem a dinga sei ding. Mi jouse Pathen anoint abol hi. Hiche laiya, tarik 6 October tam khat na Gabriel hung kit in. 16 joh bana Gabriel hung chu. Doctor Pu Gift. 26 chu thuphon hi a. 21 ijat ham. Hiche nia hung chu mi 17 kana um khom u na, Pathen la cha. Hiche chun aboncha jat 100, jat 70, jat 50, jat 30 nachan diu ahi ti chu. Ama kigot le ama tahsan nu jui ti hin. Mi jat chu 100. Pathen phattheina chang ka um ta diuvem. Mi jat chu 70, mi jat chu 50, mi jat chu 30 kahi diuvem na. Pathen hoitah ka ngaichu tai, ahin sei chu na. Akidan dan na, alhompen 30 hi chu. Tulai mark nga sei dinga pass mark hi tou chu na. Hiche jong chu Pathen in phatthei boh in. Hia chu aban ban hung chia, hichan gei hung gei u ahi. Hia chu Pathen in ivahchoi vaithangvah uva, min ipi sen lang jongle chulai hung u hi. Tuna eiho hi lhagao mei ti hi, iu mei ti chulai pan nasat dan dan chu inmu tou tou diu. Hiche lai seh seh a tua iu chapter le hin, iu chapter le nan dalha teng le vannoi a. Tua jong news a mun tina thang hita chu. Atah atah lou chu amaho hung kikhol tave tau. Pathen in right time ama gon bou chu phat sempa Pathen hi chu. Tua Israel ten akou khu ever present God, Jehovah tia kou pa chu phun phat jouse a um chu ama hi. Atebal a um ding kum sang lenggam ama khu ama aiya chi pung imasanga kikoi tabanga abona amai ko a um bou chu ama petmangna umlou. Hiche pa chun ahin gon, ahin gon ding, nikhat teng le agon ho hi, asubulhit ding chu koima cha lou, eiho ahiu hi. Injo teni langa kiminpha ho seh seh hi, hisah uvin ti ahipoi. Lhagao mei ti hi. Hiche lhagao mei a chu, hilai a lhacha ahung kiminpha ho hi kilhai ding ahi bouve. Hiche lhagao mei pa hi tonsotna hi mit talou ding ahi. Tonsotna hi, hiche lai seh seh a kimang ding ahipoi. Tonsotna kimang ding mei chu hi. Khatvei in attributes of God, Pathen ahina in isei uvin, Pathen ahina consuming fire, mei toh abahna Pathen ho chu kisei lou lai. Hiche ho lah a chu khat ahi hin. Hiche mei a chu Israel te from Egypt, Egypt a kona Canaan lhut, hiche mei chun eiu eipui uva ahile, gamtip gam chu iti lhun da diu ham. Tua ikipana ho imit tah uva jong imu diu ahi. Hijeh a chu ipi in abol mo lom lom u le, lekha jeh a iti kithethang uva. Hibang lom lom hi ham, igel a ahile. Amaho chu akipuna, na kisa ahipon, kilungset jeh a kisei. Natahsan hiu le, khongai tadiuvin Pathen natoh chu ve phat phat tadiuvin. Nakamchang hung kipal kham ding ti, kivehset jeh a kisei ji. Pathen anatoh hin doudal a, Pathen atundoh dinga kitempa hi. Hiche kipalna dinga pan hin la ho chu, Pathen nanot kha ding chu. Danger hi chu. Iti nakigon ham sopi, tua hi thil thupi hi. Nangma kigon nunga Pathen in naman ding chu. Aphalou ahile, aphalou ho example set bol dinga Pathen in naman thei. Pathen manglou hi. Pathen chu Jehovah, Elohim, El Shaddai Pathen ahi. Thil jouse bol thei chu. Nachonset le nachonset neo chu mi kihilna dan in mang thei chu. Pathen manglou pi chu. Nalehmang hi ve ta, ase ho example a dan naman le di bou chu. Mi pha hile, mi pha dinga example a naman le di bou chu Pathen chu, kivat lou Pathen hi chu. He is able to do impossible. Mihem a dia hithei lou bol thei Pathen chu. Hijeh a chu iti kigon ham sopite ho. Demna ding bep ma nakigon ahile Pathen naman le kichai hi. Jani ni, Nipi ni isei uvin. Herod lenggam sunga Jesu chu ahin theilou ding ahile, Egypt lenggam um nalai. Chulai demlih ding ti jongleu chun, kidemlih theilouna gam tampi Pathen anei. Ji tho dot dot na jong, ji li pou hite. Video sem thei dot dot, sem tho dot dot jong, sem li pou te chulai thuphong pa hi. Nikhat nin pon an um ta chu chulai video, banner kisem hoi, jat chom chom abol le, abol le uvin. Mingol tabang khat na kisem khat alupsah uvin. Date 5 na peng pa hin tiuvin. Na kingai ahile, na ja ahile, na kingai phat in. Gangchal le Pathen koma ngaidam kithum in. Tuchung thuphon jong aphonsa ahitai. Sopi. Hiche dom lele dingin, houlhacha group a jong hung kidom lut e. Na tahsan lou, na tahsan lou ti tumin Pathen dem hin, kei nei dem thei hi. Evangelist teni dem, chulai natong ho kidem thei hi akhoh poi. Pathen thuphon pa vang dem pou hite. Thuphon pa hi koi hi nahet teng ahile, Bible toh kikal taponte. Bible toh pansan thuphon pa hi dem pou hite, sopite ho. Rome bung 8 na kisei banga, Pathen na, Pathen toh pangkhom hi ahile, koiman eidou thei lou diu. Hiche lai demlih ding got jongleu chun, Pathen toh nang napan ham, keiho kapan ham ti chu, ikivet phat jot ngai hi. Hijeh chun, Pathen nampi in tundoh ding phat na, a stumbling block khat a nei pan kha le vang, sopite ho, mi hamse hi kha thei hi. Isei ho Pathen phatthei boh tauhen.